Һаумыгыз, студияла Лилия Әділбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып үткән һуңғы яңылыҡтар менән таныштырам. Сибай ҡалаһында «Һинең киләсәк» дип аталған йәштәр мәғариф форумы үтте. Уның маҡсаттары һәм форумда ҡаралған һорауҙары хаҡында беҙҙең яҙмала. Осрашу инновацион майҙансыҡ, киләсәк быуынды үҫтереү урыны булып тора. Рамаҙан Өмөтбаев исемендәге Башҡорт лицейында уҙғарылған форумда йәштәр көсө, сәйәхәтте нисек башларға, киң мәғлүмәт саралары һәм башҡа темалар хаҡында һөйләшеүҙәр үтте. Темаларҙы Өфөнән килгән спикерҙар асыҡланы. Бөгөн беҙ йәштәр менән йәш быуын һәм өлкән быуын араһында бәйләнеш тураһында һөйләшәсәкбеҙ һәм дә йәштәрҙең көсө нимәлә икәнен аныҡларға тырышасаҡбыҙ. Беҙ был форумды ойошторабыҙ йәштәр өсөн, уларға юл күрәтергә, Өфө ҡалаһында юғалмаһындар тип, яҡында земляктар, беҙҙең тыуғандар бар тип. Был форумда йәштәр үҙенә социальный проект эшләргә өйрәнәләр, soft skill эшләргә өйрәнәләр һәм әлбиттә яңы танышыу, яңы дуҫтар бәйтәйек. Был сараны Башҡортостан Республикаһының Йәштәр яҡташтары ассоциацияһы, Сибай яҡташтары берлеге, Башҡортостан Республикаһының Йәштәр хөкүмәте, Сибай ҡала хакимиәте ярҙамында уҙғарылып үтте. Форумда 15-тән 22 йәшкә тиклемгеләр ҡатнаша алды. Кеше мастер-классарға йөрөһә, ул яңы эште аңлай. Һәм ул киләсәктә ярҙам итә, сөнки кеше күп яҡлы булырға тейеш һәм белемгә ынтылырға тейеш. Киләсәк йәштәр ҡулында бәхәсһеҙ. Һәләтле йәштәрҙе асыҡлау, уларҙың ижади ҡомарын тормошҡа ашырыу өсөн төрлө шарттар булдырыу мөһим. Бөгөн форумға килгән һәр кем фекерҙәрен еткерҙе, хыялдарын тормошҡа ашырыу юлдары хаҡында белде, маҡсаттары менән бүлеште. Осрашу фәһемле, киләсәктә һөҙөмтәләр килтерер тигән ышаныста Лилия Әҙелбаева, Радмир Иҫәнғолов, Гөлгенә Рыскилдина, яңылыҡтар өсөн. Балалар ижады үҙәгендә халыҡара инвалидтар көнөнә бағышланған «Беҙ бергә» тип аталған ҡала кимәлендәге сара үтте. Был осрашу физик, сенсор, интеллектуаль, шулай уҡ психик яҡтан үҫешеп етмәгән кешеләрҙе осраштырыу, берләштереү, таныштырыу маҡсаты менән уҙғарылды. Быйылғы сара нимәһе менән айырылып торҙо? Беҙҙең киләһе сюжетты ҡарағыҙ. Сибай ҡалаһында халыҡара физик яҡтан мөмкинлектәре сикле булған кешеләр көнөнә бағышланған бик күп осрашу һөйләшеүҙәр үтте. Шуларҙың береһе балалар ижады үҙәгендә Сибай ҡала хакимиәтенең мәҙәниәт бүлеге, балалар ижады үҙәге, коррекция мәктәбе, реабилитация, республика дистанцион белем биреү үҙәктәре ойошторған «Беҙ бергә» сараһы булды. Төп маҡсат булып арабыҙҙа мөмкинлектәре сикле булған кешеләр барлығы, уларға ҡарата мәрхәмәтле ҡарашта булыу кәрәклеген иҫкә төшөрөү һыҙыҡ өҫтөнә алынды. Бөгөнгө көн ябай көн түгел, рухтары менән көслө булган кешеләр көне. Улар үҙҙәренең сикләнгән мөмкинлекләренә ҡарап тормай, тормошҡа ниндәйҙер ҡыуаныс менән бағып, әүҙем позиция алып барған кешеләр. Беҙ һәр беребеҙ ярҙамсы, мәрхәмәтле һәм шул уҡ ваҡытта сабырлы булырға тейешбеҙ. Сөнки тап ошо сифаттар кешене кеше итә, донъяла изгелек рухтары тарата. Бөгөн балалар ижады үҙәгендә ошо көнгә ярашлы 7 саралар әҙерләнде. Сибай ҡалаһының коррекция мәктәбе балалар ижады үҙәге педагогтары ярҙамында төрлө мастер-класстар, шулай уҡ экскурсиялар ойошторолдо. Һәм бөгөнгө көн аҙағында инвалидтар өсөн концерт программаһы ла ҡаралды. Сара башҡа йылдарҙан үҙенең ойошторолоу форматы менән айырылып торҙо. Бөтәһе 10 төрлө туҡталыш, һүрәт төшөрөү, биҙәүес эшләү, тегеү, шашки, шулай уҡ физик уйындар буйынса төрлө оҫталыҡ дәрестәре ойошторолдо. Осрашыуға килгән балалар, өлкәндәр ҙә күңелдәренә ятҡан ҡул эштәре, физик күнекмәләр эшләне. Туш биҙәүсен эшләү оҫталығы дәресендә килгән һәр кем ҡул эшен иҫтәлеккә алып ҡайта алды. Бөгөн мына мин Эмил Нигаматов менән яңы ғына поделкалар эшләп сыҡтык. Поделкалардан башҡа беҙҙең бында робохоккей, ритмический зал һәм күргәҙмә залы эшләй. Күптәрҙе заманса технологиялар, күргәҙмәлә күрһәтелгән робохоккей, йәғни роботтарҙың хоккей уйыны ылыҡтырҙы. Яҡын тирәләге беҙҙең райондарҙан йыйылышып, кемдәр ошондай мероприятиялар үткәрә, робототехника буйынса чемпионаттар, фестивалдәр инде. Улар менән объединяться итеп, бер союз төҙөгәнбеҙ. Зауральская ассоциация роботия дип атала, сокращенно Заря инде. И беҙ шуның базаһында йылына 6 мәртәбә уйын үткәрәбеҙ, төрлө райондарға йөрөп. Мин үҙем был инвалид балалар менән эшләйем бит инде. Минең уҡыусылар ҡалған һау булған балалар менән бергә йөрөп инде уйындар уйнайҙар, шул фестивалдәрҙә ҡатнашалар, чемпионаттарҙа ҡатнашалар.
Файылы осрашуға килгән барлык кунактар да Сибай медицина колледжы ирекмәндәре ярдәмендә тәмлекәстәр менән сәйс алды. Сара йыр бейеү менән һугарылган концерт менән тамамланды. Һаулыктары какшаган, ауыр хәлгә тарыган инвалидтар хөкүмәттең дә, җәмгыятьтең дә курсауына мохтаж икәнен бер касан да онытмау зарур. Лилия Әделбаева, Радмир Исәнголов, Любовь Карпова, яңлыктар өчен. Декрет ялы ялкытма Сибай калаһында иң әүдем җәмәгать оешмаларының береһе Яшь әсәйҙәр төркеме кала халкын тагыла бер матур сара менән һөендерде. Кул эштәре куелган сагыу күргәҙмә, ижад менән кыҙыҡһынғандар өсөн оҫталыҡ дәрестәре. Быларҙың барыһын да бәләкәй бала тәрбиәләгән ҡатын-ҡыҙҙар ойошторҙо. Сибай ҡалаһының тарих һәм тыуған яҡты өйрәнеү музейында ошо көндәрҙә тағы ла бер матур күргәҙмә ойошторолдо. Уны ҡалабыҙҙың иң әүҙем йәмәғәт ойошмаһы ағзалары Йәш әсәйҙәр төркөмө үткәрҙе. Һәр саҡтағыса улар Сибайҙарҙы үҙҙәренең үҙенсәлекле эштәре менән һоҡландыра. Сибай ҡалаһында был ойошма күптәргә билдәле. Улар йәмғиәт тормошонда бик әүҙем ҡатнашалар. Менә бөгөн дә күреүегеҙсә, бында оҫта ҡуллы йәш әсәйҙәрҙең бик матур эштәре күрһәтелде. Шулай уҡ оҫталыҡ дәрестәре лә үткәрелә. Өйҙә ултырғанда, әлбиттә, бала менән ултырыу ҡыйын, шулай ҙа улар үҙҙәренә ниндәйҙер шөғөл тапҡыһы килә. Һәм ваҡыт табып, улар ниндәйҙер шөғөл өйрәнә башлайҙар. Уға теләк кенә булһын, ваҡытты һәр ваҡыт табырға була. Һәм бик күптәр өйҙә бала менән ултырған ваҡытта бәйләргә, сигергә, тегергә, һүрәт төшөрөргә өйрәнәләр. Һәм бөгөн без шул шөғөлдәрҙең емешен күрәбеҙ. Миңә иң ныҡы оҡшаны кейемде махсус буяуҙар менән буяған эштәр. Сөнки мин үҙем дә был шөғөл менән ныҡ ҡыҙыҡһынам һәм кейемде этностилдә буяу серҙәренә өйрәнәм инде. Һәм мин шул эштәр менән яҡындан танышҡым килер ине. Сәнғәт мәктәбе уҡытыусыһы Зөлфиә Үтәева, мәҫәлән, 4 бала тәрбиәләй. Әлеге мәлдә ул 7 айлык бәләкәсе менән өйҙә ултыра. Ҙур ғаиләне хәстәрләү мәшәҡәттәренә ҡарамаҫтан, Зөлфиә Хәйризаман ҡыҙы яратҡан шөғөлө менән булышырға ла өлгөрә. Әлеге мәлдә мин декрет отпускка ултырам. 4-нсе бала менән уға 7 ай ғына. Шул мәлдә мин ҡул эштәр менән булышам инде. Акрил краска менән һүрәт төшөрәм һәм янны шөғөлөм инде ҡаурыйҙа роспись эшләргә. Һүрәттәр инде интернеттан ҡарап эшләйем. Ҡаурый ул тәбиғәттең материалы. Шуға именно тәбиғәт эшләргә тырышам инде. Күргәҙмәгә мәрйендән эшләнгән биҙәүестәр, бәйләнгән әйберҙәр, сағыу һүрәттәр төшөрөлгән кейемдәр, картиналар һәм башҡа бик мауыҡтырғыс ҡул эштәре ҡуйылған ине. Уларҙың барыһында әлеге мәлдә бала менән декрет ялында булған йәш әсәйҙәр ижад итә. Желаем вашим деточкам и вам здоровья, и чтобы вот оптимизм в ваших глазах никогда не угасал, чтобы вы всегда интересовались. А если вы интересны для кого-то, вы интересны для своих детей, значит, у вас будет крепкая семья, вы нужны будете вашим вторым половинкам, и жизнь в городе тоже будет интереснее. Спасибо вам за интересную выставку. Спасибо. Гөлсәрия Билева, Виктор Краснов, яңлыҡтар хеҙмәте. Сибайҙар Мәскәүҙә үтәсәк мода аҙналығына саҡырыу ала. Өфөлә халыҡ-ара йәш дизайнерҙар конкурсына һығымталар яһалды. Сибай ҡалаһынан барған мода студия берекмәһе үҙҙәренең номинацияһында еңеү алып ҡайта. Фэшн территорияһында фестивале Өфөлә 3-нче йыл уҙғарылып килә. Ҡатнашыусылар даирәһе киң. Ҡазақстан, Үзбекистан, Пенза һәм башҡа өлкәләрҙән килгән йәш дизайнерҙар. Башҡортостандың төрлө район ҡалаларынан да ҡатнашыусылар бихисап булды. Әйтеп үтергә кәрәк, Лариса Чурашова етәкләгән мода студияһы бик күп конкурс-фестивалдәр еңеүсеһе. Был юлы ла һынатманылар. Тетрис фэшн коллекцияһы менән сығыш яһап, жюриларҙың иң юғары баһаһына өлгәште. Әйткәндәй, сығыштарҙы дизайнер, Евро этнодизайнер ассоциация ағзаһы Солтан Салиев, шулай уҡ мода аҙналығы ассоциацияһы президенты Роман Ефремов баһалана. Фестиваль аҙағында жюри ағзаларынан Сибай дизайнеры Мәскәүҙә үтәсәк мода аҙналығына саҡырыу алды.
Яш актердар берлеге ошо көндәрдә Сибай калаһында театр йылына арналган балалар баксалары арасында үткән сагыу тамашасының еңүчеләрен белдек. Тулырак безнең киләһе язмала. Сибай калаһы балалар баксаларының театр төркемдәре арасында үткән бәйгенең еңүчеләр исемлеге билдәләнде. Был сара булып театр сәнгате юнәлешендәге һәләтле балаларны табу, тәрбияселәрнең балалар белән берлектә сәхнәләштерү осталыгын үстерү максаты менән оештырылды. Жюри ағзалары баһалаганда тәү сиратта рольдәрне башкаручы балаларның яшенә тап килүе, режиссер осталыгын, яшь актерның уйнау кимәлен, телмәрен, сәхнә биделәшенә игътибар итте. Бәйгенең театр ялында үтүе лә уның әһмиятен үстерде. Ижади сараның оештыручылары Сибай калаһының мәгариф бүлеге фестивальдың барышына Кайынкай балалар баксаһы яуап бирде. Был сара шундай зур кимәлдә беренче тапкыр дип әйтеп була. Быел Рәсәйдә игълан ителгән театр йылына арналып үткәрелә һәм бөтен балалар баксаһы, бөтен балалар төрле яшьтәге бәләкәйдән алып өлкән төркемнәргә бөтәһелә катнашты. Шулай итеп, жюри карары буенча гран-прига Бадлауык балалар баксаһы лайык була. Беренче урын Кайынкайга бирелә. Икенче урынды Курай һәм Белоснежка баксалары бүлешә. Өченче урынга Әкият, Алтынай һәм Каргылусыга. Катнашучылар арасында төрле номинация еңүчеләре лә билдәләнә. Иннегез булып уйнадым. Мин гөлкәйдә яшәдем, тәмле пирожкалар. Ашагыз икмәгемде. Яшәрмен мин һәрдә. Нез булып мин шунда йырланым. Иң беренче мин һәдә еңүегез менән ихлас күңелдән котлайм. Рәхмәт, зур рәхмәт. Нинди хис туйгылар һеҙҙең күңелегеҙҙә? Хис туйгылар. Шатлык инде, зур шатлык, куаныс. Гуси Лебедь дигән рус халык әкияте. Башкортсага тәрҗемә иттем дә менә мин. Музыкаль яктан биләдем дә һәм опера итеп шуны без куйдык. Балалар тик йырланлар. Балаларым асыла, сәхнәлә выступать итәргә өйрәнәләр бит инде. Улар һәммә зур шатлык, куаныс, һәрбер репетициягә инде шатланып, йөгерешеп килә торганнар. Касан була репетиция итеп йөгереп йөри торганнар. Улар өчен зур куаныс инде һәм үсү, улар балаларның үсүе. Лилия Телбаева, Радмир Исанголов, Гөлгинә Рыскилдина, яңлыктар өчен. Аднаның яңлыктары менән һеҙҙе мин Лилия Әҙелбаева таныштырдым. Ялдарығыҙ яҡшы үтһен, һау сәләмәт булығыҙ.